sazi. Yo, dori biu. Yo. Sazi. Yo. N'ababanyi bafise akana iyo bambonye. Yo, nkambandanye n'agafilimi. Yo, isazi iragiye. Iri mubi oya. Umungu oya. Reka koza. Nikudaga selfie. Chenungika kuri tungaragano Romenyi. Ivo. Telefoni yanjye. Iwanje. Telefone yawe? Ego. Jewe nkoresha telefone nkaka. Gwe telefone nziza wayikuye he? Nayiguze. Warayiguze? Ego. Ivo. Okay, namahera waguze? We amahera ushobora kuyakura hehe twebwe batore atayo dufise? Narayarondeye. Sana umchinga. Uye. Ufilise? Ukasibe. Sinigera numva n'umuntu numwe ibintu bibaye ngaho. Uvise? Ndavyumvise hanze. Uje ndakwikona muri umutumba je ndongo. Uvise? Ego. Petit, kuri iruka nk'umuntu yataye rezo. Ngaba nzi yuko kati simu ya smart yonyene no idafise connection. Habaye iki? Urambabarira. Namaze kuyibwa. Wibwe? Ego. Wibwe nande muhe buryo? Mutware goti niwe yamaze kunyiba phone. Shut up. We. Kirazira yuko umutware ushobora kumwambika icyaha. Mutware rogoti ntangeso nkiyo afise yo kwiba telefone. Arabuza amahera yo kugura telefone yiwe. We, ivyo bintu bireke. Nimba wayijanye mu kamari ugakinisha kamera bakayikurya nubeshera abatware. Veme yandi nyuma nyarutsa. Bamufashe nyarutsa wiyo na wiyo. Ala. Tugira amahoro kubene gihugu mutware rugoti arongoye. Ngasasaba rugoti. Murakoze cyane ndabashimiye. Hama kuri no musi sinza kwakira ibibazo byanyu. Juste nshaka kubamenyesha ibijanye bikubiribonekeza muri no mutumba je ndongoye. Rero mfise ingingo zibiri ngomba gushikiriza. Ingingo ya mbere shaka gutuza ubusambanyi muri uyu mutumba je ndongoye. Avuze gute? Avuze neza. Mwongere kandi. Kabiri shaka gutuza ubusuma muri no mutumba je ndongoye. Nibironderwe hose cyangwa batware biriyo. Namahoro. Hama ndabashimiye cyane kuba mwitavye inama. Reka turangirize ngaha. Murakoze cyane. Mashira telefone ayinzanye. Be, telefone gusa. Telefone nakuzaniye
kandi n'urugoti ntakuzaniye. Ubona ari ubwonko. Yaza wifuka mu memo ibibazo bandi. Amabe urazi twega abatwari. Itutegereza nyene giratuvuna ariya mu butegesi. Abatwari kitumenya. Umugabo wanje araje. None wambwiye umugabo wari ruguru aje gute? Banzu vyose ibyo banzureke. Umugabo wanje. Sawa? Unyine wavuye ku kazi. None ko natodoye umwanya muremure nabona umuntu aza kunyugurira wari mu biki. Osheli. Mbabarira nari muri chambre. Naryamye numva umugongo urarusha. Bica bisaba yuko nkora ka sport. Urazi kandi sport narindi imwosheri. Toriyo note. Toriyo note. Abona ari ndogombare nyinshi. Anyway, hari byo ngiye kumarira ku kazi. Ndagarutse. Nanjye ngo masubire muri sport kandi. Madame. Ntubu nturasubira mu cyumba kumarira ya sport yawe ya Toriyo note. Harutuntu nako ndatunganya muri salo. Fine. Ndarinje kuraba yuko amarira yarasyo akwiye. Sheri, amarira sio singorana. Nzi ko ryari wasigiye 50. Ninjya ziriho gusa umwanya zigomba zishi. Sawa. Mbe madame, urashobora kunyibutsa ya sport ya Toriyo note? Sport sheri. Toriyo note. So. No. Wayibonye? Nayibonye. Naravyibagiye. Okay, nje ndabibona. Courage, turasubira. Kendo bandanye ibyo warurimo.
ndakubwire Rugoti wakoze cyane kandi ndagushimiye ariko nyumva ikintu kimwe nawe nakubwire wanyatse ubugabo kandi wakoze cyane reka naje nabukwaki uranyumva neza Rugoti ngoma ndungike umugore wanje iwabo Toma ambabare no kuri n'umugore wawe yose abishizemo je mutwa mwisanzu ndumutware mwiza reka tubiyeze Toma reka tubiyeze nganda ndafise akanoti icyo nkeneye ni kukumaramaza sinashobora kubikira nibanga na gato kuko abatware nka mwebwe kubahanagura neza na neza kubakuraho mu gihugu uzana kubwira ni amajambo abiri gusa iwawe iyo nkeneye iwawe gusa abiri umviriza mugore wanje nyarutse none zanere ya kansiyo yawe nziza nyarutse ngarikiye ngoma namurungi cyo umugore wanje iwabo atahe umunsi nzomukerera nzomutuma ariko muri akanya nawe ugomba umbere umugore tware nkaho ni kubamara amazi ambara nyarutse zawe n'amabero ya afisi wow nebaza bizogenda neza Very good. Jamani. Ishushe sewe ishushe kwanza. Nishushe? Ishushe tunakuwa. Brasho. Yes, c'est bien dessiné. Toma meoa. Toma meoa. Wallahi subhanallah. Ya Rabbi. Kona hela ni mbali. Manaje? Kona hela ni mbali. Mbali sana. Kona hela ni mbali. Wallahi. Subhanallah. Wala kaka. Kona hela ni mbali. Kwaona hela ni mbali kaka. Kona hela ni mbali. Fanyaje? Utafanyaje sasa? Tunaona. Mbona tumeoa? Umeoa? Nimeoa. Huyu ndo mke wangu sasa. Romantic boy kuna mpodo. Ewa. Na vipodo zishazi. Kama kawaida.